Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel. Nou konmans avek bann gran tit. Proze lagrandisman Por Sesel i ankor dan faz planifikasyon. Premye faz konstriksyon i ekspekte konmanse apartir Zen lannen prosen. Lanbasad Zaponnen in fer en donasyon 16 milyon roupi avek Departman Lasante. Sa i tonm dan kad en lagreman ki Sesel in sinyen avek Zapon. Konsey Nasyonal pour SIDA i dir ki i posib pour Sesel akonpli target Lorganizasyon Mondyal Lasante pour fer ki 90 poursan popilasyon i ganny teste pour viris epatit par lannen 2030. Nou vwar bann detay aprezan. Prezidan Larepiblik, Msye Danny Faure, pou adres lanasyon Zedi le 30 Zilyet, 8 er diswar. Son ladres pou an direk lo Radio Sesel, Paradise FM avek SBC One. Proze lagrandisman Por Sesel i ankor dan faz planifikasyon. Responsab sa proze, Philippa Samson, in dir konstriksyon pour sa lagrandisman ki pou fer an de faz, ekspekte konmanse par Zen lannen prosen. Avek faz konstriksyon, pou annan plizyer sanzman dan fason ki lotorite por i ofer son servis e sa lotorite pe fer bann preparasyon avek bann partner pour fer ki sa staz i mars byen. Proze lagrandisman por aktyel ki'n konstri depi 1972 i ekspekte fer an de faz. Sa i pou agrandi par 40 met grander an deor dan lanmer pour donn plis lespas teren e lot faz i pou agrandi longer por par 600 met ziska kot ansyen baz gard lakot ki ava permet ki por i kapab deservi plis bato alafwa. Ler sa nouvo por i fini, nou ekspekte ki nou annan nou plis ki 600 met lasose. La pour lemoman nou annan zis 370 met, ki fer ki nou pa kapab accommodate bokou bato e pli gran bato. E osi por i sipoze pli fon pour nou kapab pran bato ki annan draft 14 met. La nou maksimonm nou kapab ale i 11.5. E nou ekspekte ki nou annan bann pli gro bato containers. Pour lemoman nou pe kapab ganny bann ki annan 2000 TEU, kapab anmenn 2000 TEU, e nou le war, nou design i pou accommodate bann ki kapab anmenn 6000 TEU. So pli gran bato container, pli gran bato krwazyer, pli gran bato ki anmenn fuel. Proze lagrandisman por i ankor dan faz planifikasyon ziska prezan. Responsab sa proze i dir ki konstriksyon pour sa lagrandisman por i ekspekte konmanse par Zen lannen prosenn. Nou'n fini fer inception phase. Depi 2019 nou ti konmans sa planning, ler nou ti apwent en konsiltan pour li kapab fer sa detail design of the port layout e quay wall e dredging. La nou bezwen fer tou le neseser lo kote planning, tender out pour nou ganny en kontrakter pour fer sa konstriksyon, dredging. So tousala i bann prosedir ki nou bezwen pas ladan e at the end of it, nou ava konmans sa konstriksyon. Konstriksyon li menm i sipoze ganny fer an de faz. Premye faz kot dan sid, kot napa por pour lemoman la, pour nou fer nou quay wall. E ler sa faz i fini, nou quay wall in fini, nou fer yard, tou bann fasilite pour por kapab fonksyonnen. La pou annan en pozman in between, apre nou pou fer dezyenm faz, la dan nor partou kot nou ete la, i pou ganny rekonstri. So, antye, i kapab pran between 2 and a half years to 3 years pour nou kapab konplet sa proze an antye. E malgre ki faz konstriksyon pou konmanse, servis por i ekspekte kontinyen parey labitid, me byensir avek serten sanzman dan fason fer. Nou bezwen kontinyen donn menm nivo servis, me selman nou ekspekte ki pou annan, avek en pli pti por, ler nou'n ferm dan sid laba, por la pou vin pli pti gin, pou annan mwens lespas dan yard. So, i pou annan en pe konzesyon, me selman nou bezwen nou tou bann port stakeholders, shipping lines, terminal operator, port authority, nou tou nou bezwen korpore, travay ansanm, customs, pour nou kapab fer sa por kontinyen marse, menm nivo servis ki nou pei pa ganny afekte. An preparasyon pour staz konstriksyon e ki tou i mars byen pandan sa staz, lotorite por in dir ki zot in konmans angaz zot avek bann partner konsernen depi la konmela menm. Nou bann stakeholders nou'n angaz zot, E sa i en legzersis kontinyel ki toultan nou pe koz avek zot, avek shipping agents, avek Land Marine, avek Customs, ki as the project progresses, zot konnen ki pe al arive next, e nou kordinen ki mannyer nou pou fer keksoz arive. So la nou ankor dan planning, e i annan bann konversasyon ki pe arive, but it's going to get more frequent. Nou pe angaz nou avek medya ki toultan piblik i okouran ki pe arive lo sa proze. Petet la zot, nou en pti pe trankil, zot pa pe war bokou keksoz pe arive, be pou annan bann sanzman ki pou arive lo por, petet loperasyon pou bouze, sa ki zot abitye vin fer dan shed number 1 pou arete, pou bouz dan lot landrwa, akoz sa bout pou ganny demoli, e toultan nou le ki zot konnen ki pe go on. Sa proze pe ganny finanse avek loan ensi ki grant. Sa i en loan 12.5 milyon ero par Labank Lenvestisman Eropeen, 16.5 milyon ero par Lazans Devlopman Franse e en grant 7 milyon ero par Linyon Eropeen, ki an tou i tonm 36 milyon ero. En proze ki ekspekte fer ki por i ava non selman vin pli gran, me i ava mwen konzeste e permet ki por i kapab ofer pli byen son bann servis dan en fason pli modern. Par egzanp, por pou annan son prop crane, vi ki pour le moman se selman bann bato kargo ki annan crane abor ki kapab vin lo por pour desarz container. E i ava kapab deservi pli byen dan en fason pli organize bann servis tel ki anbarkasyon ek debarkasyon kargo, pwason e osi akey bann bato krwazyer. Lanbasad Zaponnen in fer en donasyon 16 milyon roupi avek Departman Lasante. Sa donasyon ti fer atraver lagreman sinyen ant Sesel avek Zapon par Sekreter Deta pour Lasante, Marie-Pierre Lloyd, e Anbasader Zapon pour Sesel, Makoto Tominaga. Anbasader Tominaga i dir ki Zapon in donn sa larzan pour permet Sesel rod bann lekipman medikal, par egzanp wheelchair, sereng, lanbilans, parmi lezot, pour ede ranforsi swen lasante. Responding to the request of the government of the Republic of Seychelles, the government of Japan decided to provide 100 million Japanese yen, equivalent to approximately 16 million Seychelles rupees, for the purchase of medical equipment such as bedside X-rays, defibrillators, wheelchairs, syringe pumps, and ambulances. Japan has strived to contribute to the creation of universal health coverage. So the government of Japan continues to collaborate with the international society to tackle this crisis. I would like to express my sincere gratitude to the Government of Japan for this support, for it represents a great milestone in our cooperation and bilateral relations. Yes, we don't have any cases, we have no reported cases of death, but as we all know, the 1st of August, we are opening our borders. This grant by the Government of Japan will reinforce our efforts to build our capacity and our resilience as we prepare for the threat of another wave of infection. Konsey Nasyonal pour SIDA i dir ki posib pour Sesel, konman en pti pei, akonpli target Lorganizasyon Mondyal pour Lasante pour fer ki 90 poursan popilasyon i ganny teste pour viris epatit par lannen 2030. Sa permet pei konn kantite dimoun ki annan sa maladi e permet Departman Lasante fer bann aksyon targete pour lit kont sa maladi. Sa departman ti dir sa bomaten alokazyon Lazournen Mondyal pour Epatit yer. Malgre sitiasyon COVID-19 ek defi ekonomik ki pe anmennen, Konsey Nasyonal pour SIDA i krwar ki posib pour Sesel kontinyen travay pour ariv sa target Lorganizasyon Mondyal pour Lasante pour teste 90 poursan popilasyon kont bann diferan kalite epatit ki egziste, sa i epatit A, B, C, D e E. Parmi sa senk tip epatit, sa ki pli danzere e pli komen i epatit B, C e D. Sef Egzekitif Konsey Nasyonal pour SIDA, Dokter Anne Gabriel, i dir ki zot annan en stok latizann pour epatit e SIDA pour 4 mwan. Menm avek COVID, nou bezwen fer sir ki nou kontinyen nou bann servis kont epatit, nou bann servis prevansyon, nou bann servis tretman, nou bezwen fer sir napa koupir dan sa bann zafer. I vre, i pou ganny afekte dan en serten fason, akoz tou nou medikaman, par egzanp, i vini sorti deor. Si sa bann pei deor pa pe kapab pour anvoye a tan, me la nou'n fer sir nou annan ase latizann pour omwen 4 mwan, pa zis pour epatit, pour HIV, pour bann lezot keksoz. So, o nivo ekonomik, i en keksoz ki nou pa'n mazinen nou pou koup lo la, nou pou definitivman, nou pou kontinyen donn tretman sa bann dimoun ki neseser. Lo son kote, tyermenn lorganizasyon ki ed bann dimoun ki abiz drog, DUNS, Ronnie Anfi, i dir ki akonpli sa target pou nesesit en sanzman dan fason fer. Akoz tou sa ki nou pe diskite la, par egzanp, dokter i konnen, i dan en plan stratezik nasyonal sa. I annan bann konponan ladan ki'n byen ganny carefully design, eksplike. Par egzanp, ti annan en goal lo build an HIV, en good enabling environment, enkorpor bann ki population ladan, nou ankor pe struggle pour fer li. Epatit, nou pa ankor sir kantite dimoun ki'n trete dan pei, kantite dimoun i annan ki epatit, akoz dapre ki Departman Lasante i donn nou, i dir nou i annan 1235 dimoun, me normalman i dir ou miltipliy sa par 10. So nou pe koz apepre 12,000 e kek dimoun dan son konteks ki pe viv. So, tousala nou bezwen met dan lespri avan. An se moman, tes pour epatit i kapab ganny fer dan bann sant lasante, kot APDAR, atraver HASO, kot prizon, e CDCU, Lopital Sesel. Se vre, desantralizasyon i enn bann bi dan nou plan stratezik, pa zis pour epatit, me osi pour HIV, pour lezot servis, o nivo tes, o nivo tretman. Lide se ki nou bezwen anmenn servis pli pros avek dimoun. E bokou fwa nou bann servis, nou esper dimoun vin kot nou. E sa i en keksoz ki kapab vin en baryer dan servis, e nou bezwen annan bann lapros ki pli fasil, ki fer dimoun pli fasil servi nou bann keksoz ki nou pe ofer. Sesel i osi lo bon semen pour ariv target 90-90-90 ki WHO ti'n etabli pour lannen 2020 an se ki konsern VIH SIDA. Sa se 90% popilasyon ki konnen i pozitiv pour HIV SIDA ki lo tretman e pe kontinyen swiv zot tretman. Sesel in osi ariv 82% dan lakantite dimoun ki son nivo viris i endetektab. E pour sa 90% popilasyon ki merit ganny teste pour sa maladi, Dokter Gabriel i dir ki sa i merit en pli bon resers akoz i posib ki annan dimoun ki'n fer sa tes plizyer fwa. Sant Lasante Anse Royale i aprezan pe ofer servis lasante dan nouvo batiman Arc Royal ki sitye vizavi Liniversite Sesel. Sa distrik ti pe servi zot ladministrasyon distrik konman klinik pour en pe letan e wikenn ki'n fek pase zot in bouz dan batiman Arc Royal. Bann lezot servis sa klinik tel ki fizyo e servis danter pou bouz dan sa batiman pli tar. De minis ti al ansanm dan Lasanble yer apremidi pour reponn en private notice question par dirizan lopozisyon, Wavel Ramkalawan. Sa i minis pour Finans, Komers, Lenvestisman e Planifikasyon Ekonomik, Maurice Loustau-Lalanne, e minis pour Zafer Lafanmir, Mitcy Larue. Kestyon Msye Ramkalawan ti lo bidze ki ti'n aprouve par Lazans pour Lasistans Sosyal e allowance pour serten kategori travayer. Sa private notice question par Msye Ramkalawan ti annan kat parti. Premye parti sa kestyon ti lo lakantite larzan ki'n ganny depanse e lakantite dimoun ki'n ganny asiste e ganny refize pandan sa 3 dernyen mwan. Se Minis Zafer Lafanmir, Mitcy Larue, ki ti reponn sa enn kestyon. Ler nou'n analiz nou nouvo laplikasyon pour lasistans ki nou'n resevwar, vedir an Me, 1557, an Zen, 1398, Zilyet, 1988. An tou, sa i fer 4943 nouvo laplikasyon pour lasistans e ladan, 3949, ki reprezant 80%, in ganny aprouve. 244, savedir en reprezantasyon 5%, i ankor pe ganny process. 750, sa vedir 15%, pa'n ganny aprouve. Me kliyan i touzour annan drwa fer apel. Par kont, o nivo depans, an Me, nou ti depans nou 14.04 milyon roupi. An Zen, nou ti depans nou 12.88 milyon roupi. E an Zilyet, ziska la, nou'n depans nou 10.38 milyon roupi. Dezyenm parti kestyon ti lo eski tou travayer ki ti sipoze ganny allowance akoz zot ti devan oubyen sa ki loter kestyon in apel lo lafrontyer dan lager kont COVID-19 in fini ganny peye premye morso zot allowance. E se Minis Maurice Loustau-Lalanne ki ti reponn sa kestyon, i ti dir ki bann travayer ki ti sipoze ganny sa allowance ti bann dokter, ners e lezot travayer medikal, travayer ladwann, travayer imigrasyon, travayer lazans biosekirite, lapolis, drayver dan sa bann lorganizasyon, carer, travayer ASP dan distrik ki ti pe vwar dimoun, travayer APDAR, solda, Departman Ladefans e travayer Departman Gouvernman Lokal dan bann distrik. Allowance ti varye ant 1500 roupi pour risk ki pli ba, 2500 roupi pour risk ki ti mwayenn e 5000 roupi pour risk ki ti vreman o. Lenformasyon ki mon annan, mazorite travayer in ganny peye. En bann in ganny peye an Avril, e en pe an Zen, e pli bokou in ganny peye la an Zilyet. Dan ka bann drayver, anvi ki Divizyon Finans, Planifikasyon e Kontrol fek ganny zot request, zot pou ganny peye an Out. E osi i annan en group travayer pour Departman Gouvernman Lokal ki travay dan distrik, par egzanp, bann district administrator, zot osi pou ganny peye an Out. Mr Speaker, fodre fer resorti ki sa bann one-off allowance e tou sa bann allowance in ariv pour en lavaler 13.5 milyon roupi, pour en total 6831 travayer. En lot parti sa PNQ ti la ki airport pe al reouver byento, si i annan provizyon pour enkli nouvo kategori travayer ki pou resevwar sa allowance, tel parey bann travayer Air Seychelles, SCAA e lezot. Wi, airport i ekspekte ouver, ou reouver le 1er Out 2020, e anvi ki tou dimoun i bezwen viv dan sa nouvo normal akoz COVID-19, i pou la pour en bon pe letan. Enn bann lamannman ki zot ti retourn lo la bomaten, i enn ki zot ti annan dezakor lo la, e sa i konsern lide ki Deputy Speaker i ganny elekte dan en lot parti ki Speaker. Sa pour donn en balans e osi pour onor moto Lasanble Nasyonal ki linite dan diversite. Premye pour pran laparol lo sa size ti MNA pour Mont Fleuri, Jean-François Ferrari, ki li ti dir ki lo zot kote latab, zot in pas en bon pe letan pour diskit sa lide e zot pa tro an faver. The Deputy Speaker, dan nou fason vwar keksoz, is an extension of the Speaker, e ki i take over the roles and attributions of the Speaker, ler Speaker pa la, dan en fason kot i annan en serten kontinite. E i difisil pour nou kapab vwar ki mannyer Lasanble pou fonksyonnen avek Deputy Speaker sorti dan en lot parti ki pe byensir annan son bann travay, son bann lobzektif, son bann azanda ki diferan. Lo son kote, manm proporsyonnel pour US, Sebastien Pillay, li ti dir ki i enportan ki zot realiz fonksyonnman lofis Speaker e Deputy Speaker vizavi Lasanble Nasyonal e non pa konsantre lo en laspe partizan e antre dan politik. Rol en Speaker, once in ariv dan sa sez, se pour li kapab, dan en fason ouver, arbitrate lo travay Lasanble, san ki pe donn weight en laspe partizan. Lasanble Nasyonal i reprezant en brans gouvernans e ki li osi i bezwen kapab egzers sa rol gouvernans dan en lendepandans, dan en lendepandans entern, ki ava permet okenn dimoun ki pran en fonksyon oubyen en rol dan sa lenstitisyon, pour li egzers sa san kontrol politik. MNA pour Grand Anse Praslin, Wavel Woodcock, li ti dir ki an se moman, Lasanble pe swazir son Speaker e Deputy Speaker dan en fason ki demokratik. Kot se reprezantasyon lepep ki pe swazir lekel lekel ki pou vin Speaker e lekel ki pou vin Deputy Speaker. Alor, Mr Speaker, mwan mon santi pour dir lafason ki nou pe fer keksoz i deza pe ganny fer de fason demokratik. Nou pa le, ou konnen, zis ki nou pe war la, senpleman en parti ki pou de lavantaz politik. E MNA Grand Anse Mahé, Waven William, li in dir ki se Konstitisyon ki diriz lafason ki sa de lofis i ganny elekte dan Lasanble Nasyonal. Konstitisyon i kler. E sa ki annan mazorite, dan nenport ki desizyon pou fer, ka dan Lasanble, ouswa dan gouvernman, i pou toultan anmenn avek li serten pozisyon ki zot pou pran. Mr Speaker, so, si Speaker i ganny propoze, i ganny elekte par en mazorite, e mon krwar pour dir Deputy Speaker osi devret swiv menm parey. E mwan mon'n souvandfwa met devan pour dir ozordi, menm nou Lasanble, lafason nou pe travay, i annan sa nesesite kot nou'n arive, kot nou anvi ale, ki nou Konstitisyon i ganny revwar pour permet nou petet kapab ankadre sa bann nouvo lide ki nou pe fer sorti ozordi. E ler ti'n ariv ler pour vot lo sa propozisyon, 11 manm ti vot an faver e 16 ti vot kont. Lakour Siprenm in demann LDS pour prepar son defans kont en ka anmennen par dirizan Linyon Sanzman, Martine Aglae, apre eleksyon Lasanble Nasyonal an 2016. Ziz Ronnie Govinden in deside ki sa ka i kapab ganny ekoute lo merit ki toulede kote in prezante. I dir ki sa ava determinen si aksyon LDS ti motive par malis e labi, oubyen si ti annan en keksoz, en rezon rezonnab e osi probab pour son aksyon. Lakour in osi dir ki Linyon Sanzman pa kapab anmenn sa ka kont Komisyon Elektoral, ansyen Ziz Karunakaran e Rezistrar Lakour Siprenm parey i ti'n mete. Dan sa ka ki'n met ankour, Linyon Sanzman pe rod domaz akoz i dir LDS ti servi Lakour an Out 2016 pour anpes zot servi sa non dan eleksyon Lasanble Nasyonal an Septanm menm lannen, ka ki LDS ti gannyen. LDS, avan sa eleksyon, ti annan plan anrezistre sa non Linyon Sanzman konman bannyer anba ki zot pou al konteste sa eleksyon, me Msye Aglae ti anrezistre son prop parti anba sa menm non avan zot. Apre desizyon Lakour an 2016, Msye Aglae ti deside pour zwenn avek parti Lafors Sosyal Demokrat, LSD, anrezistre par en lot dimoun, pour al ansanm dan sa eleksyon. En non ki LDS ti konteste ankor ankour, an dizan i tro pre avek zot prop non. Ankor LDS ti ganny sa ka. Apre eleksyon, Msye Aglae ti anmenn sa zafer devan Lakour Dapel e Lakour ti donn lord ki sa de non, Linyon Sanzman e Lafors Sosyal Demokratik, LSD, i kapab ganny servi. Aprezan, Msye Aglae pe pourswiv LDS pour domaz lefet ki'n anpes sa parti partisip dan eleksyon pour Lasanble Nasyonal. Lakour Siprenm in kondann Nelson Flore 14 an prizon lo plizyer sarz, i enkli blese avek lentansyon pour koz gran dimal son kanmarad, servi zarm e atak son kanmarad dan en lesey pour vol larzan, koz dimal son viktim e an posesyon zarm san ki i annan en license. Lo kat sarz, in kondann 1 an, 3 an, 8 an e 14 an, me tou i mars ansanm. E sa lensidan ti ariv le 25 Zen lannen pase, kot en laboutik Bel Air. Flore ti antre dan sa laboutik arme avek en fizi, avek lentansyon pour vole. I ti montre fizi, demann larzan. De dimoun dan laboutik ti esey dezarm li. Enn ti ganny en koudbal dan son lestoma e lot ti ganny tape avek bat fizi dan son latet. Flore ti finalman ganny met anba kontrol e delivre avek lapolis. Ankour, i ti pled koupab pour tou bann sarz. Trwa zofisye lapolis madanm in ganny sispann dan zot travay swivan en lanket ki pe fer kont zot swivan en konplent ki en drayver in fer. Lapolis in dir dan en kominike lapres ki sa drayver madanm ti ganny arete kot en spot check Perseverance Lendi apremidi. I ti'n deza donn lapolis serten levidans ki sa bann zofisye lapolis ti'n pran en serten sonm larzan avek li an relasyon avek bann lofans trafik ki ti'n deza fer. Alokazyon Lazournen Enternasyonal kont Trafik Imen demen, Minis Zafer Entern, ki osi Minis dezinyen, Macsuzy Mondon, in dir ki tenm lazournen sa lannen i langazman a trafik imen, travay lo fron batay pour met en lafen avek trafik imen. I pe demann tou dimoun, ki enkli zofisye ki ranforsi lalwa, sosyete sivil e osi popilasyon zeneral pour reflekte zot rol e responsabilite e osi pour pran bann aksyon apropriye. I dir ki sa tenm i osi demann sak dimoun pour konpran soufrans ki viktim trafik imen i pas atraver e fer plis pour ede. I dir dan peryod COVID-19, bann zofisye ki devan lo fron batay, i devret fer sir ki zot pa mank bann siny ki kapab endik move tretman anver bann travayer imigran e osi nou prop sitwayen ki kapab vin viktim, espesyalman bann zenn. Lo son kote, Lasosyasyon pour Drwa a Lenformasyon e Lademokrasi, ARID, in demann gouvernman pour entansifye zefor, espesyalman pour detekte e prosekit bann ka trafik imen e lezot gro vyolasyon drwa imen. ARID i dir ki sa dernyen 2 an in rikord plizyer vyolasyon drwa imen e labi bann travayer etranze e in demann Komite kont Trafik Imen pour ranforsi kolaborasyon avek bann partner pour devlop bann progranm sansibilizasyon konpreansiv lo bann lalwa egzistan. Avoka ki pe reprezant bann dimoun ki'n ganny viktimize akoz zot lopinyon politik in rakont Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon ek Linite Nasyonal ki mannyer ansyen Prezidan Albert René in mentenir kontrol enzis e abiz son pouvwar. Anthony Derjacques in dekrir ki mannyer Msye René in aboli sistenm klas mwayenn e kree en sistenm elit e en kiltir depandans lo sistenm pour larestan popilasyon. I ti pe donn pwennvi lopozisyon an repons temwannyaz an faver gouvernman ki Simon Gill, manm Lasanble proporsyonnel pour US, ti'n koz lo la devan komisyon avan. Avoka Derjacques in dir ki parti Msye René ti endoktrin bann zenn avek ideolozi son parti ler i ti entrodwir Servis Nasyonal Lazenes. In osi reklanmen ki zot ti elimin tou konpetisyon par met monopoli lo tou lendistri, tel ki Lakonpannyen Petrol Sesel, zesyon bann zil elwanye e met bann regilasyon sever avek license. In dir ki sa ti pous bann adverser potansyel Msye René pour al aletranze. Osi in fer remarke ki bann administrasyon distrik pe kontinyen fer faver son bann siporter avek lasistans e enkilke en kiltir e partizan depandans lo sistenm. Ki mon krwar in arive, se ki Prezidan René in konnen ki prezan miltiparti pe vin Sesel. E in konnen ki si i annan en lesey serye atraver eleksyon pour ranplas son parti, ouswa si i annan en lopozisyon ki for, pou bezwen annan delinking between the party and the state. Savedir SPPF pou bezwen sorti dan gouvernman e pou bezwen annan bann parti politik e en gouvernman ki endepandan avek parti politik. I ti krwar ki Msye Mancham, Sir James Mancham, kekfwa ti pou fer en travay ki pli for. Alor, in anticipate sa, e an 91, in kree local government ki gouvernman prezan i ava antre dan bann distrik, akoz i ti pe antisipe ki SPPF pa pou kapab fer parey i ti pe fer dan Dezyenm Repiblik. Be, unfortunately, dan bann eleksyon 93 e 98, Democratic Party pa ti ase for e lopozisyon Sesel pa'n ase for ziska 2016, e alor sa local government parey i ete in reste, e i ankor pe ganny servi par Parti Lepep, US ozordi, pour lenfliyans politik at the district level. Akoz DA li, i en dimoun ki reste dan distrik, i en dimoun ki annan tou son bann koneksyon dan distrik, e li i annan files lo tou dimoun dan distrik. Akoz ler bann dimoun i fer door to door, ba Parti Lepep i al rod tou lenformasyon. Pa zis ou phone number, kote ou travay, be osi ki ou siporte. E tousala i ganny anmase par DA ek son tim dimoun, e sa i available pour State House. Bann fanmir pe ganny ankouraze pour plant zot prop manze, menm si zot reste dan flat. Distrik Bel Air in deza fer en komansman. Lorganizasyon ki promouvwar lafors bann madanm, WASO, ansanm avek ladministrasyon distrik Bel Air, in lans en proze Sak Lakour en Zarden dan sa distrik. Girasing i tir bann move zerb dan son pti zarden. In konmans plante zis en mwan apre ki i ti ganny lakle son lakaz Sans Souci an Mars sa lannen. In konmans avek fler, me la i pe plant bannann, piman ek ziromon. I ganny sipor son msye ek zanfan. I napa bokou leksperyans dan lagrikiltir, me i dir sa pou sanze avek sa proze Sak Lakour en Zarden. I enportan sa zardinaz, epi sa Msye Prudence osi, pour vin donn nou sa bon training, pour nou fer byen nou bann zardinaz kot lakour. Nou a ganny de trwa pti keksoz pour nou manze, parey en pti piman, si nou bannann in bon, nou a ganny nou bannann, nou a koupe, e plis nou a partaze ek bann vwazen. Gira i reste anba dan flat. Son vwazen obor li in osi konmans anbeli kot li, tandis ki lezot ki reste anler, serten in konmans plant dan bann po lo balkon. Menm si zot napa en zarden, zot kapab plant e fer en bon rekolt legim kot zot. Se lasosyasyon ki promouvwar bann madanm, WASO, an partenarya avek ladministrasyon distrik Bel Air ki'n lans sa proze Sak Lakour en Zarden. En proze ki'n osi ganny sipor manm elekte Lasanble Nasyonal Bel Air, Norbert Loizeau. Dan sa rankont, bann zabitan ki ti la ti ganny entrodwir avek de fermye ki pou montre zot ki mannyer pou konmans zot zarden. Sa se Georgie Belmont ek Gabriel Prudence. Msye Prudence i dan lagrikiltir pour preski 35 an. In montre plizyer dimoun ki mannyer pou plante dan bann pti lespas, parey kot Msye Michel Anthony, Perseverance. I dir pour bann dimoun ki reste anler dan flat, i pli bon plant bann plan ki leze. Par egzanp, bokou bann plan zepis, bann zepis ki servi dan lavi toulezour. Apre bann leti, bred, en pe konkonm, en pe tomat. Selman nou bezwen rode ki resipyan pour kapab plant plan ladan. Sa ki enportan. Nou pa rod nenport ki bwat, swa lao, pour met kot bann lakaz, nou plant ladan, akoz i pou en pe vilen kot bann lakour. Nou devret rod en pe bann resipyan ki kapab match zot dan bann landrwa ki nou kapab plant sa bann plan ladan. Nou bezwen rod al en norm ki avek Minister Habitat, Housing, en norm bann bwat ki kapab servi pour plant ladan, konmsi kot sa landrwa i ete. Normalman, pour kapab fer li match ek sa landrwa, sa lanvironnman kot zot ete la. Tou partisipan sa proze pou ganny bann pti plan pour konmans zot zarden ek lekipman ki pou ankouraz zot kontinyen plante, menm apre ki sa proze 3 mwan i konplete. Pour le war ki zot fer pandan 3 mwan, pour ki apre nou donn zot en sertifika, si nou war zarden i vreman ankourazan, e osi nou pe prevwar donn bann ki pe vreman debourye, barik. En barik, koumsa zot ava anmas delo lapli, zot pa bezwen servi delo konter pour zot aroze. Madanm Elizabeth i dir sa proze pou ed bann madanm ed zot menm finansyerman. Sirtou nou pe pas en letan COVID la, ki vin en letan difisil, kot nou bezwen konmans regarde ki nou kapab fer pour nou ed nou lekor, e plant ou prop legim, e menm fri, menm parey i annan pe konmans plant son bannann. Mon krwar i pou ed li pour ed son lekor, akoz zot pa pou bezwen aste sa bann keksoz. E apre, konman en vwazinaz, sa ki zot a rekolte, zot a kapab partaz antre zot vwazen. En sirplis osi, nou le ki zot fer lavant avek. Menm si sa proze pe target bann madanm, Madanm Elizabeth i dir bann msye ek garson osi kot sa lakour i kapab partisipe. Le de fermye dan sa proze, Msye Prudence ek Belmont, pou vin kot flat Sans Souci konmansman mwan prosen pou konmans sa formasyon. Lezot dimoun ki anvi partisipe i kapab al kot ladministrasyon distrik pou fer laplikasyon. WASO i annan plan pou lans sa proze dan lezot distrik avek bi pa selman pou ed bann madanm, me ede avek lekonomi kot bann fanmir i konsonm manze ki'n prodwi lokalman olye enporte. E avan nou repas lo bann gran tit, pour fer ou rapel e osi pour kominote mizilman isi, pour napa rankont o plen er sa lannen pour fer lapriyer Eid ul Adha. Lotorite Lasante pa'n aprouv propozisyon fer par Konsey Nasyonal Mizilman Sesel pour fer sa levennman deor. Bann lorganizasyon mizilman ki tonm anba parasol Konsey Nasyonal Mizilman i kapab organiz lapriyer anndan, me selman anba gid Lotorite Lasante Piblik. Sa konsey in osi dir dan en kominike lapres ki bann fidel i kapab fer lapriyer Eid se zot, prenan kont sa bann sirkonstans. E nou aprezan revwar bann gran tit avan nou kite. Proze lagrandisman Por Sesel i ankor dan faz planifikasyon. Premye faz konstriksyon i ekspekte komanse apartir Zen lannen prosen. Lanbasad Zaponnen in fer en donasyon 16 milyon roupi avek Departman Lasante. Sa i tonm dan kad en lagreman ki Sesel in sinyen avek Zapon. Konsey Nasyonal pour SIDA i dir ki i posib pour Sesel akonpli target Lorganizasyon Mondyal Lasante pour fer ki 90% popilasyon i ganny teste pour viris epatit par lannen 2030. E se la osi ki nou termin bilten pour ozordi swar. Mon a dir ou mersi bokou pour swiv.